Bonjour et bienvenue dans l'émission Brève de poésie. Nous retrouvons Parme Cerizet, son dernier recueil, Nuit sauvage et ardente, publié aux éditions du Cygne. Et je prévois deux parties pour cette émission. Dans le vent, l'odeur des charniers et la rumeur des bombes. Elle sait qu'elle y retournera. Ce n'est qu'une trêve bleue dans les bras de l'immense. Il n'y a qu'ici qu'elle avance libre. Sauvage, le vent qui se délecte a bercé ses cheveux de ses caresses folles en torrent de violence. Sauvage, le calcaire blanc des hauts plateaux, ces pépites de montagne qui lacèrent la peau de ses pieds vagabonds. Sauvage, ce souffle dans son cœur qui déverse ses flots de lave et de volcans. Sauvage, ce nuage de senteurs, de bruyère et de menthe, qui enivre ses sens de vagues insolentes. Sauvage, cette soif de liberté qui immerge son âme d'un doux parfum de vie, brûlant comme un tison. Elle est belle, elle fascine, elle brille. On lui a fait payer de ne pas se laisser cueillir. Elle danse ses plaies au vent, sa chevelure flamboyante épouse la grâce de l'instant. Elle est libre? On lui avait offert une case où elle pouvait se ranger, un temps de parole bien cadré. Elle ferait une belle prisonnière, avait dit l'Assemblée. Elle fascine, elle exaspère. Certains disent qu'elle est sorcière et lui souhaitent le bûcher. Elle a brisé les barreaux des limites qu'on voulait lui imposer. Elle s'envole à grands coups d'aile vers la liberté. Il est parti affronter la nuit, en zone de grand danger, dans les nuées ardentes, dans la brume brûlée. Elle n'est plus que grisaille, peur et temps suspendus. Elle l'attend sur le toit du monde, hurle à la lune, et elle s'adresse à lui, tournée vers les étoiles. T'attendre dans les plaines arides des hauts plateaux de l'âme, là où le soleil fou brûle tous les icars. T'attendre entre les rochers blancs semés à l'infini, par le fou qui voulait se perdre dans la vie. T'attendre fouetté par le vent frais qui éveille mes sens et qui a emporté tout ce que nous étions. T'attendre au creux des herbes rousses brûlées par le temps, qui me raconteront nos souffles incandescents et cet amour de feu qui embrasait nos cœurs. Te souviens-tu, amour, nos fantômes demeurent. Ces parcelles de vie qui crépitent entre vie et mort, cet entre-deux-mondes qui brûle dans les catacombes de l'être, ces flambeaux de peau qui crient en s'évaporant dans l'or d'un soleil étouffé qui se sent renaître, et cette femme qui sourit jour après jour au souvenir d'un regard tatoué sur les nuages, c'est peut-être cela que l'on nomme amour, l'inextinguible éclair des soirs d'orage. Le voilà enfin, ce fut interminable. Il est un Dieu vivant dans ses bras de cathédrale. Il l'aide à vivre sous la menace, leurs existences torturées, leur quotidien de condamnés, leurs conditions humaines qui tracent leurs chemins interrompus du jour au lendemain. Tiendra-t-il sa main lorsqu'ils ne seront plus? Demain, dans la forêt aux écureuils, elle veut cueillir des feuilles sans âge. Elle veut humer dans les champs de foin l'odeur de l'herbe séchée au soleil, choir dans l'extase corporelle jusqu'à demain, sentir le parfum de l'aurore, à même la peau de l'amant, de chacun de ses pores sentir vivante, et se draper dans la brume étoilée qui reviendra ce soir, contre lui se réchauffer dans le noir. Et la foi en la vie et la lumière de ses morts. Leur souvenir la porte, ils la rendent invincible.
Elle a foi en l'amour comme en l'océan fou qui maltraite souvent, mais rend ivre du jour. Elle a foi en lui, dans ses yeux d'amant, dans ses assauts brûlants, dans le feu de leur langue. Sa foi est poésie, acte de résistance, prière en pleine nuit, soleil de jouissance. Le soir éclate de leur vie broyée, de leur destin de damnés, du sang sur l'asphalte. Mais ils font semblant d'espérer, de croire à des prolongations, aux rêves d'éternité qui s'enfuient des prisons qui furent bâties autour de leurs rêves de bonheur. Ceux qui répandent la peur aux quatre coins du jour, que savent-ils de la nature, des mimosas, des oasis de verdure où règne la joie? Que savent-ils des oiseaux qui très paisiblement chantent éternellement à l'abri des bourreaux? La sensibilité, l'art, la beauté, qu'est-ce pour un amputé du cœur à la raison bridée, un ignare de l'horreur? Au jardin de l'espoir, les mésanges s'agitent. Autour de la mangeoire, la vie palpite dans le noir, saupoudrant les regards d'une fine poudre d'or, occultant un instant les menaces de mort. C'est une nuit sauvage, une nuit d'été. Dans la clameur claire et musicale du ruisseau, on entend chanter grenouilles et grillons. Les herbes prennent un bain de lune. Un rapace déchire la quiétude du ciel. De temps en temps, elle est amoureuse de lui, comme au temps des cavernes, captivée par ce feu brûlant dans son regard sauvage et violent. Les voix de la nuit se promènent sur le contour des cimes bleues. Elles palabrent sous les étoiles, elles racontent le chant des mystères. Au loin, un cerf brame, le cri des rapaces, le sang, le feu, les lueurs animales dans ses yeux, qu'il aime sous la lune d'opale. Il y a un dernier texte pour cette première partie. Dans son souffle sauvage, un peu de tous les êtres depuis la nuit des jours. Belle, sensuelle, âme de louve, corps de coquelicot. Elle avance fleur au vent, soulevant l'espérance. Elle est l'herbe brûlante, le mistral caresse ses plaies incandescentes. Elle revient du néant, elle revient d'outre-monde, de là où les cadavres sont fondus à la roche à force d'être oubliés. De là où les loups et les choucas hurlent à la mort. Elle revient de la nuit, elle retourne à l'amour. Elle est libre comme l'art. Elle est libre comme l'aube. Voilà, c'était la première partie de l'émission consacrée au dernier recueil de Parme cerise, Nuit sauvage et ardente, publié aux éditions du Cygne. Et je vous donne rendez-vous, bien sûr, pour la seconde partie très vite. À très bientôt.